Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah pada malam ini kita teruskan lagi membaca kitab Sunan At-Tirmidzi. Sunan At-Tirmidzi, sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam atau hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dihimpunkan seorang ahli besar daripada negeri Turmuz atau Tirmiz atau Tarmiz. Ya, kitab kita ini kitab yang besar ini ya. Nama Imam At-Tirmidzi ini Abu Isa Muhammad bin Isa. Nama dia Muhammad, bapaknya si Isa Muhammad bin Isa. Dia bagi pula anak-anaknya si Isa, maka jadilah dia bapa si Isa Muhammad bin Isa At-Tirmidzi. Kitab kita ini kitab yang besar ini dalam hadis ya. Ya, kitab hadis sangat banyak. Ulama-ulama pilih daripada begitu banyak kitab hadis 6 kitab. Mereka kata kutubus sittah dan mereka kata ummahatu kutubil hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kitab kita ini yang keberapa? Yang keempat. Tengok Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi. Oh masya-Allah. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Tirmidzi, inilah kitabnya. Kitab yang sangat besar dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun yang diriwayatkan kita sedia maklum Bukhari, Muslim semuanya hadis yang sahih. Ya, adapun Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah masuk kitab kita ini Tirmidzi, ada padanya yang sahih dan ada padanya yang dhaif. Barakallahu fikum tuan-tuan puas sekalian ya. Taib yang ada kitabnya ya, untuk makluman kita ya, Sunan At-Tirmidzi ini disyarahkan ulama-ulama besar. Salah satu daripadanya yang luar biasanya dan kita berbangga orang kita yang syarahkan ya. Siapa namanya? Syekh Muhammad Idris ya bin Abdul Rauf Al-Marbawi. Al-Marbawi ini Lubuk Merbau. Lubuk Merbau di negeri Perak, masya-Allah. Kita berbangga ini. Yang saya tahu hanya satu orang saja ya, orang Melayu yang mensyarahkan salah satu daripada kutubus sittah, yaitu Syekh Muhammad Idris Al-Marbawi, orang Lubuk Merbau. Dia belajar di Mesir lama, dan tuan-tuan puan sekalian, dia syarahkan satu kitab ya
Kitab Kutubus Sittah Sunan At-Tirmidzi, dia bagi nama Bahrul Madi, lautan yang tidak bertepi. Tapi yang ada kitabnya dia asal-asalnya buat yang Jawi, tulisannya tulis Arab tapi bahasa Melayu. Juzu 18. Juzu 18 yang Jawi, ya muka surat ya berapa nih? Ya barakallahu fikum, muka surat 81. Ini yang Jawi, yang Rumi muka surat 124. Jadi kamu tengok muka surat 81 atau 124. Kita masuk lagi tajuk besarnya tentang sifat neraka yang berhubungan dengan neraka. Ya tuan-tuan puas sekalian, ya kita sebelumnya kita dah baca tentang surga. Oh masya-Allah, sifatul jannah. Ya supaya kita ada dua perkara, surga dan neraka. Dikatakan khauf dan roja, hendaklah kita takut dan tapi jangan takut sangat sehingga putus asa, ya, dan pula mesti ada harapan. Jangan harap sangat sehinggalah berangan-angan bercita-cita saja. Tuan-tuan puan sekalian, kalau seorang itu hendak buat maksiat, dia ingat neraka. Allah, hebatnya tentang neraka ini, siksa di dalamnya luar biasa sehingga seorang itu tidak sanggup untuk buat dosa. Tengok dia, tuan-tuan puan sekalian, kalau dia malas-malas nak buat taat, dan datang ke masjid, tuan-tuan puan sekalian, ada masa malas, lawan itu. Ya ingat surga. Surga itu sangat berharga. Barakallah. Jadi antara khauf dan roja, antara takut tapi jangan takut sangat sehingga putus asa. Sudahlah katanya, dah pastilah masuk neraka. Ya, kemudian mesti ada harapan. Tapi harapnya jangan bersangat, tak payah solat katanya, tak payah puasa, tak payah semua. Allah pemurah, dia boleh masukkan kita ke dalam surga selama-lama kita beriman. Betul? Selama-lama orang itu ada iman dalam hatinya, kalau banyak dosa pun masuk neraka, tapi akhirnya masuk surga. Ini hebatnya iman ini tuan-tuan puan sekalian. Sebab nikmat Tuhan yang paling besar kepada kita, nikmat iman dan Islam. Kalau kita bukan orang beriman, bukan orang Islam, di mana kita sekarang ini? Allah, na'udzubillah wa na'udzubillah. Kemudian nikmat hidayah. Tengok Allah bagi kita hidayah datang ke masjid. Banyak orang beriman, di mana-mana banyak orang Islam, tapi dia tak datang ke masjid. Kita saja yang datang. Dan tengok ini yang tua-tua pula yang datang, yang muda tak datang. Barakallahu fi. Siapa yang buat begitu? Allah, atas hidayah taufik. Sebab itu kalau Allah bagi hidayah taufik, bersyukurlah. Kita kata apa? Alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Kita baca sama, la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya untuk meninggalkan maksiat dan tidak ada upaya kekuatan untuk buat taat melainkan dengan Allah. Kalau dia tidak bagi kita hidayah taufik, kita tidak mungkin buat taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak boleh meninggalkan maksiat. Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya kita baca hadisnya. Hadis yang ke-48 dalam apa ini nampaknya, ya. Ya, muka surat 81 yang Jawi tadi 124. Baik, mana Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju unukum minan nar yaumal qiyamah laha ainani tubsirani wa udhunani tasma'ani walisanun yantiqu yaqulu inni ya wakkaltu bisalasatin wukiltu inni wukiltu bisalasatin bikulli jabbarin anid wa bikulli man da'a ma'allahi ilahan akhar wa bil musawwirin hasanun gharibun sahih. Ini hadisnya tuan-tuan puan sekalian. Ini disebut namanya matan hadis. Inilah hadisnya. Dan Nabi SAW menggalakkan kita mendengarkan hadis-hadisnya. Nadarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Allah bagi nur itu kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabdaku. Dia jaga dan dia pelihara dan dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Sampaikan tuan-tuan puan sekalian. Balighu anni walau ayat. Kamu sampaikanlah daripada aku walaupun sepotong ayat. Tak payah tunggu sampai banyak ilmunya. Kalau kamu dengar satu hadis Nabi dan pastikan saja dia hadis yang sahih, boleh sampaikan. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sahabat yang masyhur Abu Hurairah namanya siapa? Abdurrahman bin Sakhar. Ya, dia suka kucing, maka Nabi bagi dia kunyahnya Abu Hurairah bapa kucing.
Dia berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluar ya apa dibaca bagi cawang ya daripada neraka pada hari kiamat. Tuan-tuan puan sekalian, ada satu bahagian keluar daripada asal-asal unuk ini apa namanya, leher. Macam leher barangkali ada leher keluar daripada neraka itu ya. Ini cerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya leher ini sebagian daripada neraka itu, keluar daripada neraka itu satu, kalau unuk itu leher ya. Katanya ya ada mempunyai dua mata. Ya ada macam leher keluar daripada neraka itu, tentulah besar. Ya tuan-tuan puan sekalian, dia mempunyai dua mata yang boleh melihat. Kuasa Tuhan kan. Kalau api, neraka itu api, tapi bagaimana boleh boleh melihat. Katanya keluar daripada api neraka itu seperti leher. Ya, tuan-tuan puan sekalian, sebenarnya dia sebagian daripada neraka itu. Yang ada dua mata ini boleh melihat dan mempunyai dua telinga. Ya, dan boleh mendengar. Jadi ada dua mata dan ada dua telinga. Walisanun, dan juga ada lidah yang bertutur kedua-duanya. Kuasa Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana ini kita tidak tahu, kita berimanlah dengannya sebagaimana yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan keluar dari neraka. Allah, ini menggerunkan ini. Dan neraka yang begitu menggerunkan, keluar daripadanya satu bahagian daripadanya dikatakan seperti leher. Ya, leher ini mempunyai dua mata dan dia boleh melihat, dan dua telinga boleh mendengar, dan ada lidah yang boleh bercakap. Maka dia berkata, untuk kita ketahui semua, ya, apa dia kata? Diwakilkan kepadaku, bahwasanya diwakilkan aku dengan, aku ditugaskan katanya dengan tiga dengan apa namanya, dengan tiga satin, tiga kumpulanlah, tiga golongan. Saya diwakilkan Tuhan, ditugaskan Tuhan untuk menyiksa tiga golongan yang berlebihan, ya. Bikulli jabbarin anid, dengan tiap-tiap orang yang garang lagi degil. Tuan-tuan puan sekalian, jabbar itu orang yang tidak ada kasih sayang di dalam hatinya. Jangan jadi macam ini, kasar, kejam, Allah, takabur. Dialah segala-galanya, dia paling hebat, ya. Jabbar, anid pula lagi yang degil. Boleh, jadi jangan bersifat dengan sifat ini. Tengok orang-orang yang jabbar itu orang yang apa namanya, yang tak ada kasih sayang di dalam hatinya dan pula sangat degil. Ya, tidak mau menerima kebenaran. Baik, itu satu. Wa bi kulli man da'a ma'allahi ilahan akhar, dan setiap orang yang menyeru serta Allah Tuhan, yang disekutukan Tuhan. Nauzubillah. Dua. Ini tugas daripada yang keluar daripada neraka tadi itu. Kemudian wabil musawwirin, dan dengan orang yang membuat gambar. Tuan-tuan puan sekalian, ya, musawwir ini ada dua pendapat. Musawwir ini yang tidak dipertikaikan, yang buat berhala, yang buat gambar patung yang ada ada bayangannya. Ya, barakallahu fikum. Memang itu tidak boleh. Ya, jangan buat sebangsa berhala. Naudzubillah, nanti Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar suruh dia hidupkan itu bagi dia ruh. Sebab itu kita berhati-hati, dan jangan ada di rumah kita sebangsa berhala. Ya, kalau ada maka malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalamnya. Ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rumah yang ada padanya anjing, ya, dan juga gambar-gambar atau maksudnya bersebangsa berhala, maka dia tidak dimasuki oleh malaikat rahmat. Tapi jangan lupa malaikat maut masuk juga. Barakallahu fikum, ya. Jadi malaikat rahmat tidak masuk, maka syaitanlah yang masuk. Nauzubillah. Boleh tuan puan sekalian? Ya, barakallahu fik. Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya, itu hadisnya, ya. Apa yang ada tiga perkara. Yang pertama, seorang yang sangat garang lagi, degil, diwakilkan oleh, ya, ditugaskan oleh Tuhan untuk menyiksanya. Yang keduanya, orang yang menyeru selain daripada Allah, syirik. Dan yang ketiganya ialah orang yang buat gambar, ya. Tuan-tuan puan sekalian, kita baca dalam syarahnya. Babu maja fi sifatin nar, ya.
Bukan ya. Ya, taib. Masalah ya 57. Masalah 57. Neraka bertutur dengan lidahnya. Sesungguhnya datang khabar. Khabar itu apa? Hadis daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bahawa neraka itu boleh bertutur kerana ada cawang. Ada cawang ya, apa cawang? Saya pun tak faham ini. Ya tuan-tuan, ada satu apa? Ya, ada satu bahagian daripada neraka ini, itu barangkali kita dalam bahasa Arab mengatakan kita. Ya, ada satu bahagian daripadanya yang bercakap padanya, yang cukup padanya dua mata dan telinga dan juga lidah, maka bertutur ia pada hari kiamat nanti. Jadi sebagian daripada neraka itu ada yang mempunyai dua mata boleh melihat, dua lidah dua telinga boleh mendengar, dan ada lidah yang boleh bercakap. Seperti yang tersebut demikian dalam hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa Tirmizi dengan katanya, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakhruju unuqunukum minan nari yaumal qiyamah laha aynani tabsirani wa udhunani tasma'ani wa lisanun yantiqu. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masyhur, banyak ingat hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namanya siapa? Abu Hurairah. Berapa banyak yang dia dikeluarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lebih 5,374. Masya-Allah. Tak beritahu menghafal bilangan je pun tak hafal-hafal. Allah, 5,374 hadis. Allah. Kita jangan 5,500 pun tak hafal. Bukan 550 pun tak hafal. Siapa yang hafal 50 hadis? Tak ada kan? Takut 5 hadis pun tak hafal. Allah. Ini berkat doa Nabi SAW kepada Abu Hurairah ini. Setiap dia dengar, dia tak lupa lagi. Masya Allah. Setiap dia dengar, ini berapa banyak kita dengar hadis Nabi, semua lupa. Ya, barakallahu fikum. Ya, namanya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluar satu bahagian. Ya, cawang itu cawang satu, ada cawang dia kan, bahagian. Ya, tuan-tuan puan sekalian, kita satu sebagian daripada neraka, ia pada hari kiamat nanti ada baginya dua mata yang melihat keduanya. Keluar daripada api neraka itu sebagian dari neraka, di sini diistilahkan dengan cawang. Kita itu sebagian daripadanya yang mempunyai mata, dia boleh melihat dengan mata, dan dua telinga yang mendengar keduanya. Masya Allah, ajaib ini. Biasanya api tak ada yang macam ini. Ya, dan lidah yang bertutur yaqulu inni wukiltu sabisalasatin, aku ditugaskan untuk tiga golongan untuk menyiksanya. Likulli jabbarin anid wa bikulli man da'a ma'allahi ilahan akhar wa bil musawwirin. Berkata ia, sungguhnya aku telah disuruh dan diserahkan dan dikerasi akan daku untuk menyiksanya dengan memberi azab yang pedih di atas tiga macam orang. Yang pertamanya ialah dengan tiap-tiap orang yang melampau sombong, terlampau kejam. Naudzubillah. Sepatutnya kita berlemah lembut, tuan-tuan puan sekalian, ya. Jangan kejam, jangan kasar, ya. Barakallahu fikum, ya. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Orang yang ada kasih sayang dalam hatinya, dia akan dikasihi oleh Tuhan yang bersifat Rahman. Ya, dia kata yang melampaui sombong, yang bengis, suka durhaka, lagi degil, berkeras kepala, tiada menerima pengajaran, dan itu dia, tuan-tuan puan sekalian. Jangan buat sifat yang macam ini. Biarlah berlemah lembut, berakhlak mulia, tuan-tuan puan sekalian. Dengan yang keduanya pula, dengan tiap-tiap orang yang menyeru serta Allah itu Tuhan yang lain, dia sekutukan Tuhan. Ya Allah, naudzubillah. Itu yang kedua. Dan yang ketiganya dengan orang yang jadi tukang gambar dan patung-patungan.
tuan-tuan puas sekalian. Ya, jangan kita buat perkara itu. Dan kalau ada di rumah kita tu, jangan tuan-tuan puas sekalian, ya, tak payah masuk dalam rumah kita tu. Barakallahu fiik wa barakallahu fiik. Ya, yang bergambar yang apa namanya, patung yang bernyawa. Ya, kalau patung umpamanya masjid itu bukan bernyawa kan, apalagi pokok, itu tak ada apa-apa lah. Tapi kalau ada ya patung manusia, apalagi manusia, bukan manusia saja, sehingga binatang, ya, barakallahu, hewan, ya, kancil, apalagi singa kah, ya, harimau kah, tuan-tuan puas sekalian. Terkadang orang buat itu apa namanya tu, untuk simpan duit-duit itu apa namanya, tabung daripada apa, daripada ayam, daripada itik, daripada apa. Kita tak mau tu tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fikum. Jangan masuk ke rumah kita tu, dan kita tidak mau. Dan jangan buat. Orang yang buat macam itu nanti di hari kiamat Tuhan suruh dia supaya dihidupkan, sedangkan dia tidak sanggup. Nauzubillah. Dan dia akan disiksa. Siksanya tadi khas disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Isa At-Tirmidzi, dan pada bab ini katanya, ya, ada lagi riwayat daripada Sa'id Al-Khudri, Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu, katanya lagi, bermula ini hadis hasan, lagi gharib, lagi sahih, boleh diterima tuan-tuan puas sekalian. Dan ada riwayat hadis yang panjang dalam Targhib wa Tarhib katanya. Ini ya si Syekh Marbawi dia masukkan apa namanya, ya, hadis yang lain untuk mensyarahkan hadis ini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya utiya bi parsin ya yaj'alu kulla khutwatin minhu aqsa basarahu, ya. Fasara wasara ma'ahu Jibrilu alaihi salam ila an qala summa ya utiya alayya wadi thumma ya'ati ala wadin fasami'a sautan munkaran faqala ya Jibrilu ma hadha as-saut. Tuan-tuan pas kali ini cerita Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum, ya. Sebelum Nabi berhijrah ke negeri Madinah, ya, maka dia di Isra Mi'rajkan ke langit itu, ya, daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sehingga naik ke langit itu. Tuan-tuan puas sekalian, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibawa kepadanya seekor buraq. Ya, buraq ini satu binatang dari surga yang sangat cepat berjalannya sejauh mata memandang, yaitu seperti rupa kuda yang jadi tiap-tiap satu langkah daripada perjalanan saujana mata memandang, sejauh mata memandang, sangat jauh, sangat cepat sekali tuan-tuan puas sekalian. Itu yang ditunggangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestin. Sebab itulah tuan-tuan puas sekalian, Palestin ini adalah tempat Isra-nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah kembalikan dia kepada tangan kaum muslimin. Kamu kata amin. Allah selamatkan saudara kita di Palestin. Ya, barakallahu fikum. Kita tidak boleh biarkan begitu saja, ya. Ya, tuan-tuan puas sekalian, maka naik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buraq itu dan berjalan malam, dia Nabi di dalam perjalanannya yaitu kepada satu tanah lembah yang luas, lalu didengarnya suara yang sangat keras. Maka bertanya ia, hai Jibril, apa ini suara yang sangat hodoh ini, sangat keras ini, menakutkan ini? Qala hadza sautu jahannam taqul ya Rabbi, ya, apa ni atini bi ahli wa bima wa'adtani faqad kasurat salasili wa ghalali wa wasamiri wa hamimi wa ghasaqi wa ghaslini wa qada ba'uda qa'ri wastadda harri i'tini bima wa'adtani.
Jawab Jibril, ini suara Jahannam. Allah, rupanya Nabi sudah pernah dengar suara Jahannam itu. Ya, suara yang sangat keras, suara sangat hodoh katanya, suara yang sangat menggerunkan. Ia berkata, ya Tuhanku, datangkanlah padaku dengan ya isiku. Ya, dia kata, ya Tuhan, belum masuk lagi, karena orang-orang belum masuk lagi, orang kafir belum masuk lagi, dan sempurnakanlah dengan barang yang engkau janjikan, karena neraka itu janjikan untuk orang-orang yang kafir kan. Maka sungguhnya telah banyaklah rantai dan belengguku sudah sedia. Neraka Jahannam itu sudah bersedia, dan kepanasanku dan air panasku semua sudah sedia, dan barang yang menggugurkan kulit badan ahli neraka yang pada aku. Allah, katanya, ya Tuhan, ya bila lagi, dan tukang ya mandikan dengan air panasku semua sudah ada semua katanya, dan sungguhnya telah menjadi dalam sangat-sangat panasku, dan bersangatan ya panasku, datangkanlah dengan barang yang telah engkau janjikan aku. Mana mereka? Itu kata Jahannam itu, naudzubillah, tuan-tuan. Jadi ini menggerunkan ini, sebab itu jangan kita buat maksiat. Tuan-tuan puas sekalian, ya ada satu orang, seorang pemuda, dia mau berzina. Dia ingat neraka. Apa dia buat, tuan-tuan puas sekalian? Dia bakar jari-jarinya dekat api itu. Ya, ada lampu ke, ada lilin ke, dia bakar warga itu, jerit-jerit dia, meraung dia. Katanya, ini baru api dunia, api neraka lebih teruk daripada ini lagi. Allah, tuan-tuan puas sekalian, kalau tidak sanggup kepada seperti itu pun kita ingat bahawa azab Tuhan sangat pedih. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Kita mesti seimbangkan itu. Ya, beritahu hambaku, Nabi ibadi, firman Tuhan, engkau beritahulah hamba-hambaku, ya Nabi ibadi, anni anal ghafurur rahim, aku adalah yang pengampun lagi pengasih. Allah, Tuhan kita itu pengampun dan pengasih. Tidak senantiasa buat dosa. Bila-bila masa kita buat dosa, Allah, tapi dia pengampun lagi pengampun lagi penyayang. Wa anna adabi wal adabul alim, dan beritahu mereka bahawa azabku adalah azab yang pedih. Jadi antara pengampun dan pengazab, tuan-tuan, pengasih dan juga Allah, ya mesti diseimbangkan. Ya, tuan-tuan puas sekalian, qala laka kullu musyrikin wa musyrikatin wa khabithin wa khabisatin wa kulli jabbarin la yu'minu biyamil islam qala qad raditu. Dia minta mana mereka, ya Tuhan? Kata neraka itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka firman Tuhan, aku tentukan bagimu ya pada pada mengazabnya, ya laka kulli musyrikin, untuk mengazabnya aku tentukan kepada engkaulah yang mengazabnya tiap laki-laki yang kafir dan perempuan yang kafirah. Allah, musyrik wa musyrikah, ya aku dah tentukan kepadamu supaya engkau siksa musyrik dan musyrikah. Naudzubillah. Sebab itu berhati-hati, jangan buat syirik, ya, karena kalau buat syirik itu sudah keluar daripada Islam itu. Ya, kemudian dia lagi yang khodoh, yang nafsunya dan amalnya khabisah. Tuan-tuan puas sekalian, yang ikut hawa nafsunya, tidak buat ibadah kepada Tuhan. Ya, wa kulli jabbarin, dan ya jabbar, ya yaitu ya tuan-tuan, tiap-tiap laki-laki yang busuk, yang kejam, ya kejam hati, lagi ya perengus. Perengus siapa? Yang kejam lah, ya tuan-tuan puas sekalian. Naudzubillah, ini bahasa lama ni. Tiada percayakan hari hisab. Naudzubillah, la yu'minu biyaumil hisab. Kata neraka itu, sungguhnya ridhalah aku, ialah Tuhan, katanya. Naudzubillah. Ya tuan-tuan puas sekalian, sebenarnya neraka itu siapa yang punya? Allah. Dan disiksa dengannya orang yang tidak beriman dengannya, tuan-tuan puas sekalian. Dan Allah memasukkan seorang itu ke dalam neraka karena keadilannya, dan dia masukkan ke surga. Kenapa? Karena kurnianya.
rahmatnya. Tuan-tuan puan sekalian, sebab itu kita boleh berdoa minta syurga jauh dari neraka. Barakallahu fikum. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Kita baca sama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Tuhan, aku minta ridhamu. Biarlah aku diridhai ya Tuhan. Ridhamu dan syurgamu. Kerana ridha itulah membawakan ke syurga. Kalau kita diridhai Tuhan Allah, jadi bagaimana untuk dapat ridha Tuhan? Buat yang dia sukai. Buat ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, ya. Salah satu daripada yang sangat diridhai Tuhan itu ialah buat solat itu, jaga solat. Karena itulah yang mula-mula dihisap nanti di padang mahsyar. Bukan solat ini bukan solat saja, tapi hendaklah dijaga yang berhubungan dengan solat berjamaah, ya. Datang ke masjid, tuan-tuan puan sekalian, ada qabliyahnya, ada ba'diyahnya, oh masya-Allah, dan ada khusyuknya, ya, ada adab-adab dia. Kalau kita buat begitu sehinggalah kita diridhai Tuhan, insya-Allah masuk syurga. Ya, amin ya rabbal alamin. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar, dan kami berlindung dengan Engkau daripada murka-Mu ya Allah. Janganlah kami dimurkai. Jangan kami dimurkai, dan juga daripada neraka. Kita tidak tahu mana satu yang dimurkai Tuhan. Tuan-tuan puan sekalian. Ya, ada satu orang dia kurung, dia tangkap seekor dia kurungkan kucing. Kalau nak kira berapa harga kucing? Dia kurung, dia tak bagi makan, tak bagi minum, tapi dengan sebab itulah dia dimurkai Tuhan dan masuk neraka. Tengok, naudzubillah wa naudzubillah. Ya, disebabkan karena seekor kucing saja, tuan-tuan puan sekalian. Karena biarpun dia kucing, dia makhluk Tuhan. Kenapa kamu kurung dia? Kenapa kamu ikat dia? Kenapa kamu masukkan dia dalam tempat yang dia tidak boleh makan dan minum? Lepaskan dia. Biar dia cari makan dan minum dia. Tengok, barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Sebab itu tuan-tuan puan sekalian, berhati-hati. Jangan buat maksiat. Biarpun nampak kecil, tapi kita tidak tahu. Tidak tahu, dengan sebab itu kita dimurkai Tuhan, terus masuk neraka, naudzubillah. Dan masuk surga itu juga. Kalau tuan-tuan ingat lagi cerita seorang yang dalam kehausan, dia musafir sehingga dia berjumpa dengan satu perigi, dia turun ke bawah, dia minum sehingga dia puas dari dahaganya. Lalu dia keluar, dia tengok seekor anjing. Allah. Anjing itu kehausan sampai dia jilat itu tanah yang basah yang di atas perigi itu. Dan kelemahan anjing, dia tidak boleh masuk ke dalam perigi. Kalau masuk nanti dia tak boleh keluar lagi dan dia tidak berani masuk. Maka lelaki tadi dia turun ke bawah. Tengok, ikhlas semata-mata karena Allah. Yang ada di situ dia dengan anjing itu saja. Dan dilihat oleh Tuhan. Oh Masya Allah. Dia bagi anjing itu minum sehingga puas. Maka Allah terima amalnya. Tengok, diridhai Tuhan apa yang dia buat. Dengan sebab itulah dia masuk surga. Allah. Kalau nak kira anjing kan masuk daripada binatang yang hina, tuan-tuan puan sekalian. Tetapi biarpun dia hina, tapi dia makhluk Tuhan dan dia buat perkara yang disebabkannya Allah ridha, maka dia masuk surga. Dia ampunkan dosanya dan dia masuk surga. Boleh tuan-tuan sekalian, Nabi SAW bersabda, aku pernah tengok katanya satu orang, dia ada masuk di dalam surga itu disebab karena pokok yang menghalang orang lalu lalang, dia potong-potong sehinggalah semua orang boleh masuk dalam jalan itu, dan sebab itulah dia masuk surga. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, jangan anggap yang besar-besar itu boleh masuk surga saja, yang kecil-kecil pun mungkin. Dia kata sudah berkali-kali saya mengerjakan haji dan berpuluh kali saya buat umrah. Belum tentu tuan-tuan puan sekalian. Jangan-jangan yang kecil-kecil yang kita tak perasan itu yang diterima Tuhan, dan itu yang sebenarnya baguslah kamu boleh pergi mengerjakan haji, mengerjakan umrah, tapi kita tidak tahu. Perkara yang besar pun kita buat, perkara yang kecil pun kita buat, semoga diridhai Tuhan. Maksiat begitu juga. Perkara yang besar jangan buat, dan perkara yang kecil pun jangan buat. Kita tidak tahu yang mana menyebabkan kita dimurkai Tuhan, masuk neraka. Boleh tuan-tuan sekalian, ini perlu kita jaga ini. Khauf dan raja, takut kepada Tuhan sehingga jangan buat maksiat.
Ya, harap insya-Allah boleh masuk surga tuan-tuan puas sekalian, tapi jangan harap sangat sehingga berangan-angan. Ya, boleh masuk apa ya, dah susah-susah di dunia ini katanya. Dia kata pula, ya, sedang bagi anjing pun boleh masuk surga, untuk apa datang ke masjid? Tengok. Allah, tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fika baraka insya-Allah. Ya, insya-Allah tuan-tuan puan sekalian, selepas ini kita akan baca babu majaa fi sifati qa'ri jahannam. Bab yang datang ia pada hadis yang mengkabarkan ya rupa apa ni? Apa? Ya, dalamnya ni pantat dia kata. Tuan-tuan puan sekalian, apa namanya tu, dalamnya neraka ni. Ya, kalau ini apa namanya sesuatu ya ke bawah tuan-tuan puan sekalian. Ya, ke bawah itu apa namanya, qa'r itu ke dasar. Dasar neraka jahanam itu. Allah, tuan-tuan puan sekalian. Satu kali Nabi SAW berdengar sesuatu ya suara yang jatuh, benda yang jatuh, tuan-tuan puan sekalian. Ya, maka dia bertanya kepada sahabat itu, ya, kamu tahu suara apa itu? Mereka kata Allah wa Rasulullah alam. Katanya ini adalah satu batu yang dijatuhkan daripada tepi neraka jahanam itu 70 tahun yang lepas, baru sampai. Tengok tuan-tuan puan sekalian, saya jatuhkan ini ya. Tengok ini tepi neraka jahanam itu saya jatuh. Berapa minit? Tak sampai 1 minit pun. Kalau 70,000 tahun baru sampai ke bawah, berapa dalam itu? Allah, ya. Begitu dalamnya, begitu besarnya apa namanya? Ya, neraka itu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, tentu sangat menggerunkan itu. Barakallahu fikum. Insyaallah Allah jauhkan kita daripada api neraka. Jangan lupa selepas maghrib dan selepas subuh ada doa yang datang dari Nabi SAW supaya diselamatkan daripada api neraka. Allahumma ajirni minan nar. Kalau kita jamaah, Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Boleh tuan-tuan sekalian, kalau seorang itu minta supaya dimasukkan ke dalam surga 3 kali, maka surga itu pun mengaminkan. Dia kata Allahumma adkhilnal jannah. Kita baca sama, Allahumma adkhilnal jannah. Ya Tuhan, masukkan kami ke dalam surga. Allahumma adkhilnal jannah, Allahumma adkhilnal jannah. Maka surga itu berkata, ya Allah, Allahumma adkhilhul jannah. Ya Allah, masukkan dia ke dalam surga. Ya, begitu juga dengan neraka. Jadi kalau begitu banyak berdoa. Ya, setiap berdoa itu sekurang-kurangnya 3 kali biar masuk surga, supaya surga itu mendoakan kita. Ya, begitu juga berlindung dengan neraka sekurang-kurangnya 3 kali, maka neraka itu pun mendoakan, mengaminkan supaya kita dijauhkan daripada neraka. Kita akhiri dengan tasbih parah. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'ah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Rabbana, kita baca sama, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi nabiyina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.